Wid d tid aɣ-d-yettwalin, azul wanṣuf yes-wen, s lferḥ d ameqqran ad d-mlaleɣ yid-wen i tmeddit n wass-a. Irgazen-nneɣ, yal yiwen d amezruy i d-yewwi, yal yiwen d amecwar i d-yelḥa. Maca, akken yebɣu lḥal, wid n yiḍelli d tafat i wid n wass-a, i wakken ad nissin amecwar yal yiwen, ilaq yal yiwen ad ɣ-d-yeldi ul-is, i wakken ad ɣ-d-yemmeslay ɣef umecwar n ubrid i d-yelḥa. Xas iberdan mačči yiwen, xas imeɛla uguren mačči yiwen, maca tikwal yal ugur yettuɣal d tamsirt, yal tamsirt tettuɣal d tikti, tikwal tikti tettuɣal d adlis, tikwal daɣen tikti tettuɣal ahat d tafat i wiyaḍ. Inebgi n lḥerma d yiwen wergaz d amusnaw, c'est un intellectuel, mais c'est un prof, yesselmed di tesdawit, ama di tmurt, ama di Kanada. D yiwen daɣen atik d argaz n yedles, imi ixdem tamedyazt, akken daɣen atik yura aṭas n yedlisen. D mmi-s n wedrar, imi d yiwen i iḥemmlen aẓar-is, tudert-is, ṛṛuḥ-is icudd-it ɣer wedrar. D argaz n tsertit, imi seg zik i d-yebda amecwar-ines, akken daɣen atik d argaz i inuḍḥen ɣef yidles, mačči n wass-a, n yiḍelli. Wagi d Mass Lḥasan Ziani. Azul fell-ak, a Dda Lḥasan. Azul a Kamal, azul i kra d-ittwalin. Alors, Mass Lḥasan Ziani, uqbel ad nemmeslay ɣef tallit n wass-a, anida ad tesmektaḍ dakken kečč telliḍ d aneɣlaf deg unabaḍ uɛḍil, akken daɣen atik tessufɣeḍ-d ussan-agi-nni yiwen wungal imi tsemmaḍ Le bon vieux temps. Yeḥṣer ya zik, akken qqaren. Acu kan, ad tt-id-nebdu s wadda. Ala. Mass Lḥasan Ziani, imi keččini d aqdim, akka s-nniɣ n zman, gar imezwura, telliḍ di tallit-nni n 60, 70, amek i k-tekcem tikti-agi umennuɣ ɣef tmaziɣt di tallit-nni? Lawan-nni nella i lycée, dɣa Marikan, l'Académie berbère, amek ara d-iniɣ, tban, tebda tettban-d mliḥ. U nekkni nesɛa yiwen lycée kan deg Bgayet, alors nemlal-d les collèges akk, leǧwayeh n dinna, dɣa kul yiwen d acu i d-yettawi. Ssinna i nebda. U lawan-nni daɣen i tebda, i yebda lfen moderne, nuɣal ad nsell i lweqt-nni Ɛebdelmaǧid Bali, Ben Muḥemmed, ad ɣ-d-ttawḍen ciṭuḥ isefra n Muḥya, dɣa yeffeɣ-d Ferḥat, Yidir, Ǧamal Ɛellam. Akka, c'est difficile ad d-nini melmi i tebda akk ya. Non, d tallit kan. D tallit kan. Donc, c'est l'Académie berbère, neɣ di twacult-ik, neɣ deg wid lycée, yella yiwen i wen-d-yewwin akkagi la revue n tessufɣen l'Académie berbère, xaṭer le déclic, ilaq, le déclic akk d amezwaru, d win akk i ilaq bnadem ad as-yecfu. Nekkini cfiɣ yiwwas, yiwen uqcic sɣur-neɣ, d'ailleurs yettili aɛrab, Uḥemma i s-qqaren, yewwi-d la revue-nni, l'Académie berbère. Yerna akk aqcic-agi ur yessin ara tellement ad iɣer. Meɛna, même netta ur t-steqsaɣ ara, ur s-nniɣ ara amek, yeɛni, ilmi t-id-ttawḍent, waqila s gma-s i s-d-ttasent sya. Ad aɣ-d-yessefhem-aɣ-d akk, nebda neqqar sina. Mi newweḍ ɣer lycée, ad nesnecnic akka s tuffra, ufiɣ llan akken sin neɣ tlata daɣen i tent-id-yettawin s tuffra. Dɣa sinin nebda d agraw, nezmer ad d-nini c'est pas une association deg lweqt-nni, ulac. C'est un petit noyau. C'est un petit noyau. D'ailleurs, même cfiɣ, 71 nexdem même une grève. Sebba, bon, nexdem-itt f l'internat et tout ça, mais nekkni, au fond, nella les révoltés, à un moment donné, on voulait s'exprimer, quoi. Ssin i truḥ, mbeɛd ciṭuḥ, ciṭuḥ, nebda nettissin ifennanen i d-yettasen, neɣ wid ɣer wacu nettruḥu ɣer Lezzayer. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, almi d-nufa akka tenniḍ. Mi tettruḥuḍ di, xaṭer muqleɣ, nudaɣ ciṭuḥ fell-ak, seg iseggasen n 70, tettruḥuḍ di Bgayet ɣer Lezzayer, ad tḥedreḍ i temsirin n Dda Lmulud. D tidet. Amek i d-tebda taluft-agi? Kuni yella ɣur-neɣ yiwen umedyaz d ameqqran, Lbacir Amellaḥ. D'ailleurs, Lbacir Amellaḥ yura fell-as une thèse akked tektabt Kamal Buɛmara. Kamal Buɛmara. Aywa. I lweqt-nni, nekk, déjà d-jemɛeɣ ciṭuḥ n yisefra-ines. Yiwen ubrid nella i sin yid-neɣ, akked yiwen umeddakel-iw, qqaren-as Maǧid Aɛḍur. Nenna-yas ilaq ad nciwer Dda Lmulud, ad nẓer ma yella kra ara nexdem di taluft-a, nura-yas tabrat. Yerra-yaɣ-d. Comme ma akken nekk ttruḥuɣ ɣer Lezzayer, xas sɛiɣ gma dinna, ttruḥuɣ daymen mertayen, tlata iberdan, wid neɣ rebɛa iberdan i useggas, dɣa ruḥeɣ ɣur-s. Tikkelt tamezwarut iruḥ, iwala, yeɛni, jemɛeɣ-d akken kra, yeɛǧeb-as lḥal. Mbeɛd yesteqsa-yi-d akk d acu i tessnem fell-as, ma yella aṭas i yura, ḥaṣun, jawbeɣ-as-d ayen umi zemreɣ. Seg yimir ttruḥuɣ ɣur-s, dayen kul ma ruḥeɣ Lezzayer ttruḥuɣ ɣur-s. Mbeɛd, à part isefra-agi, ttawiɣ-as-d même kra imeslayen n Lǧilani neɣ akkit, après ma yehwa-yak ad nqeṣṣer fell-as. Ilaq nqeṣṣer fell-as. Mais est-ce que annect-agi, asmi yebda yessewjad amawal, lexique, i k-d-yenna, awi-yaɣ-d kra imeslayen di temnaḍt-nwen, amek i tettmeslayem akka d wakka? Izmer lḥal imaren, xaṭer nniɣ-ak tazwara, yenna-yi-d ad d-aruɣ lḥaǧa ɣef Lbacir Amellaḥ. Yernu kečč i d-iwwi ur cfiɣ ara ma yura-tt-id neɣ ur tt-id-yura ara. Xaṭer umbeɛd nniɣ-ak nuɣal ɣer tlufa-agi umawal, ttawiɣ-as-d imeslayen sɣur-neɣ. Dɣa yiwen wawal cfiɣ fell-as. Akkagi, xaṭer seddaɣ-t-id, nniɣ-t-id tuget. Qui veut dire la plupart, neɣ la majorité, neɣ. Kuni ɣur-neɣ d awal neqqar-it kul ass, mačči, yeɛni, mačči d ajdid, mačči d amaynut akk ya. Ubeɛd ɛawed-as-d kan, imi s-d-ɛawed, yenna-k d acu-t. Ma akken i s-d-nniɣ, yenna-k ma tesseqdacemt kul ass wawal-agi, nniɣ-as, nekk selleɣ-as 50 iberdan deg wass ɣur-neɣ. Yuɣal ixemmem akka, yenna-k ṣaḥa, yenna-k xaṭer neqqar asuget, yiwen issugut lehdur, issugut tilufa, tuget, c'est correct, il a pris note. Yenna-k wagi ad d-iddu. Cfiɣ daɣen, c'était la tikkelt-nni, yenna-k uɣaleɣ-d si Rrif, i Lmerruk, yenna-k wwiɣ-awen-d yiwen wawal d ajdid, acu-t a Dda Lmulud? Yenna-k ijji. Yeɛni les guerriers, yeḥla. Yeḥla, ih. Seg At Weɣlis d akessar akk alma d Isaḥliyen, akka yeqqar ijji, akka c'est courant, c'est courant, dɣa akka. Mbeɛd yenna-k si tura, yenna-k d tagi d tafellaḥt-ik. Mais imir-nni, telliḍ lycéen neɣ telliḍ étudiant? J'étais lycéen. Toujours, hein. Lycée. Mbeɛd yefka-ak-d la tâche-agi ad tjemɛeḍ kra imeslayen. Yefka-yi-d ad jemɛeɣ akk ayen twalaḍ, anda amek i txeddmeḍ kečč, yeɛni bac ad teẓreḍ awal yella ɣur-wen, ur yelli ara anda nniḍen. Nniɣ-as, yeɛni deg tuɣac. D aya kan i yesɛa i teswiɛt-nni. Ad nsel i tuɣac i ɣ-ihwan. Mi walaɣ awal, par exemple, les arabisés neɣ francisés i tama nniḍen, alors que nekkni ɣur-neɣ mazal-it d azedgan, je prends note. C'était aussi simple que ça. Dɣa, deg yimir yebda wass-a, kečč akked Dda Lmulud, tjemɛeḍ-as-d aṭas imeslayen? Jemɛeɣ-as-d aṭas, aṭas, aṭas i jemɛeɣ. Mbeɛd tewwiḍ-as-ten i Dda Lmulud? Ttawiɣ-as-ten au fur et à mesure, kul mi ara ɛeddiɣ ɣer Lezzayer, mi jemɛeɣ xemsa, setta wawalen, ad s-ten-awiɣ. Aha. Kemmel, annect-agi yeqqim d assaɣ kan gar-ak akked Dda Lmulud, tettawiḍ-as kra imeslayen, annect-a ilmend umawal, neɣ imir ur teẓriḍ ara? Yettban-iyi-d akken yella kra lḥaǧa i d-yettheggim, u teswiɛt ur iban ara, même netta waqil ur iẓer ara akk amek ara s-yexdem, mais waqila d win i yeffɣen umawal. U Dda Lmulud, il encourage beaucoup. Des jeunes chercheurs comme vous, continuez. Umbeɛd ad d-iqqar, aru kečč yakan, ad d-iqqar, tessneḍ taqbaylit, aru, ur ttaggad ara. Donc, yettɛawan-ik i wakken ad taruḍ, yettdeggir-ik, ya? Yettdeggir, après uɣaleɣ ttawiɣ-as-d isefra-inu yakan. Donc, kečč imir-nni tebdiḍ tettaruḍ tamedyazt? Bdiɣ, meɛna imir-nni ur xeddem ara asefru d akemmal, yak, akka kan, xemsa, setta izelman, ad d-iqqar kemmel-asen. D-iqqar xdem-iten akken txeddmem des rédactions, dayi, tu ajoutes une rime et puis une mesure, dayi yellan, y a rien de sorcier. Akka, ttawiɣ-as-ten après, bien sûr, après uɣaleɣ ssneɣ Ben Muḥemmed, akk wid yettili. Widak tessneḍ-ten asmi turiḍ à l'université, neɣ tessneḍ-ten déjà? Ssneɣ-ten ciṭuḥ avant. À la limite, akken, parce que nutni teddun i les galas akkit. Donc, mi ruḥeɣ à l'université, uɣaleɣ ttemlaliɣ-ten yal ass. Voilà. Imi ara d-tuɣaleḍ, temlaleḍ akked Dda Lmulud, ad d-tuɣaleḍ ar Bgayet, di lycée, ma temlaleḍ akked yimeddukal-ik, est-ce que ttɛawanen-k wid deg unadi, tenniḍ-asen belli ata acu i d-yessuter Dda Lmulud, neɣ txeddmeḍ kullec weḥd-k? Ala, llan wid i d-yettɛawanen, dɣa yella Maǧid, akka k-nniɣ, lwaḥid i d-neṭṭef l'initiative, et puis steqsayeɣ wiyaḍ akk i taddart, din i lycée. Mɛa yeswiɛen daɣen, cfiɣ llan wid, même ur ttamnen ara, truḥ d keččini a Mulud Mɛemmri. Eh oui. Akka i tt-id-nebda ciṭuḥ ciṭuḥ, ur neẓri ara akk anda ara teffeɣ, mi ara tettwaliḍ ass-a. Voilà. I tebɛed tleḥqeḍ ɣer tesdawit, l'université. Dinna ad tafeḍ tawwurt i yeldin, imi dinna temlaleḍ d waṭas n yemdanen, ama d inaẓuren, ama d irgazen n yedles s umata. Bien sûr, l'université, am akka i k-nniɣ, mi rtuɣ neɛkes neɣ akka Ben Muḥemmed ayi, Ferḥat, Aṭas, aṭas, même yakan inelmaden i yellan din, mačči am lycée. Xaṭer bdan ttimɣuren, nebda nfehhem, nebda neqqar akka wakka. Din umbeɛd, dinna iban-iyi-d umecwar. Dinna iban-iyi-d umecwar belli ẓriɣ belli tedduɣ ɣer wannect-agi. Alors, d acu d terbaɛt-nwen mi di tesdawit? Anwa, les étudiants, tallit i telliḍ, amek i, xaṭer imir-nni, réellement, mačči merra inelmaden, mais d tirebbuyaɛ kan. D tirebbuyaɛ, d tirebbuyaɛ, yella Ferḥat Mhenni, par exemple, yella Si Ḥmed Ɛebderreḥman, c'est un grand musicien aussi, netta lliɣ ssneɣ-t ciṭuḥ uqbel. Yella Muḥemmed Luqad. Muḥ Luqad. Yella Zenya Arezqi. Enfin, oui, akka i d, wa yettissin wa, nuɣal. I d acu txeddmem imir-nni di tesdawit? D acu leqdic? Est-ce que tella leqraya, mi mbeɛd leqraya yella umennuɣ ɣef tmaziɣt, mais quelles sont les actions txeddmem? Axaṭer imir-nni daɣen atik, même sur le plan politique, la wid d-iqqaren llan kra l'extrême gauche, llan kra de la gauche, llan kra pencher ciṭuḥ ar Am akka tenniḍ, yebda-d useqdec kul yiwen acu la tendance-ines, mi nhedder, yeɛni, nettemsefham, les cités universitaires, nesseqdac akka, wa yelha, meɛna iruḥ à droite, wa yelha, meɛna iruḥ à gauche. Ben, on a appris à polémiquer, à analyser. C'était très, très fructueux. Xaṭer s tuffra, c'est vrai, mais i texxamin, les cités universitaires, mais gar-aneɣ, c'était à bâtons rompus. Aṭas i nelmed par osmose, deg wa ɣer wa. Mais d acu d leqdic i txeddmem? Tesmetla di lycée Dda Lmulud yefka-ak-d une tâche. Imi tleḥqeḍ à l'université, tuɣal tẓerreḍ, tẓerreḍ daɣ Kateb Yasin. Oui. Nettkemmil, wagi i k-d-nniɣ, nhedder akka ɣef imeslayen, d acu wagi ma iṣeḥḥa, ayɣer wagi d wa, ad ten-nesseɛdel, ad ten-neqqec akkit. Ikemmel leqdic-a daɣen f imeslayen, ikemmel isefra. Nekkini ttawiɣ-d isefra, llan wiyaḍ daɣ d-isawalen, nesseqdac-iten. F tuɣac, mi nesla akka teffeɣ-d taɣect n Ferḥat, neɣ nesɛedday-tent deg uqerdac. Akka i yebda le débat, almi d asmi i teṭṭerḍeq en 80. Nebda déjà ad d-nettheggi timeɣriwin, les galas. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, akka. Dɣa nekk daɣen, imir-nni i bdiɣ, dɣa xedmeɣ-as yiwet taɣect i Newwara deg lweqt-nni. Justement. Ttxalaḍeɣ akk inaten nniḍen. Almi d imi mlaleɣ Kamal Ɛli. Mais est-ce que Newwara, nettat akk d tamezwarut i yecnan tamedyazt-ik? D Newwara i d tamezwarut. Newwara i d tamezwarut. Est-ce que d Dda Crif i yellan l'intermédiaire gar-awen, neɣ temlaleḍ Newwara tenna-as ad m-d-fkeɣ asefru ad tecnuḍ? Ala, nemyussan déjà ciṭuḥ. Parce que llan déjà ttasen-d ɣer Sidi Ɛic, akka akk wawal, justement, zik-nni, kul ma tili la fête scolaire, au mois de juin, Sidi Ɛic Crif Xeddam yezga yettas-d. Tikwal yettawi-d Newwara yid-s. Nekk din i bdiɣ ttxalaḍeɣ-ten daɣen ifennanen-agi. Dɣa mi d-wwḍeɣ ɣer Lezzayer, Crif Xeddam ttruḥuɣ ɣur-s kul ass, umbeɛd as-sskanayeɣ isefra-inu, ay d-ittak ṛṛay-is akkit. Anta, donc, tazlit i tecna Newwara tamezwarut? C'est A mmi. A mmi. Uyseɣ am d-imɣureḍ. Voilà. Umbeɛd cwiṭ cwiṭ, mlal-d ilemẓiyen-agi, Ɛli Ayt Ferḥat, Ẓahir Ɛeǧǧu. Wagi mbeɛd tarbaɛt Ideflawen. Après nexdem tarbaɛt Ideflawen. I tarbaɛt Ideflawen, amek i d-tlul? Xaṭer tarbaɛt Ideflawen mačči xaṭer deg les années 80 tebbeɛzeq, mi temlal vers les années 77, 78. Nemlal akken fin 76, début 77. Voilà. Tamezwarut, yella yiwen ad t-idker Rebbi s lxir, Ɛumar Ɛebba, c'est un diplomate, ixeddem une émission i la RTA. I lweqt-nni, c'était le magazine du dimanche. Akka, le magazine du dimanche. Nekk daɣen 75, lliɣ ttekkiɣ deg yiwet n nnuba, nexdem-itt aseggas kamel, 75, c'était l'année internationale de la femme. Tella Malika Ahmed Zayed, Malika Certuk, yella Ahmed Mɛaliyu, yella Ali Bedrisi. Nekk dɣa beɛd ttawiɣ-asen-d isefra, yal tadwilt ad s-d-awiɣ isefra i s-iwulmen. Akka i ssneɣ akk tirebbuyaɛ nniḍen din la RTA. Nniɣ-ak dɣa umbeɛd, Ɛumar-agi, mi akken i iwala isefra-inu akk, yenna-d ɣur-i yiwen wagaw-iw, yenna-k ɛni yesɛa ṣṣut. Yenna-k ma yehwa-ak, ad k-semlileɣ yid-s. Nniɣ-as aha. Nekk lliɣ ttuɣ ssneɣ yakan Zahir Ɛeǧǧuǧ. Zahir Ɛeǧǧuǧ, c'est un très grand musicien, très grand guitariste. Même yeswiḥ-nni la yettɛawan i terbaɛt, isulas netta. Dɣa mi akken i mlaleɣ Ɛli, yella win ad d-ittɣenni Crif Xeddam, ad d-ittɣenni Ferḥat, Imaziɣen Imula yeswiḥt-nni. Walaɣ ṣṣut yelha. Zahir yenna acu tenniḍ, yenna-k yella wacu yezmer ad nexdem yid-s. As yallah. Akka i nebda. Akka tlul-d terbaɛt Iflawen. Akka i tlul-d, nexdem akken rebɛa neɣ xemsa tuɣac. Ur d-banent ara aṭas, yeɛni nɛedda deg tedwilin ɣer Ben Muḥemmed akked wiyaḍ ciṭuḥ ciṭuḥ akka, mi ur nexdim ara meḥsub tameɣra tameqqrant, neɣ mazal, puis même mazal meẓẓiyit ciṭuḥ, mazal nettsetḥi, nettagad. Tizlatin i timezwura txedmem, uɣalen banent-d neɣ ɛeddant inaperçu? Uɣalen banent-d. Uɣalen banent-d, mačči d timezwura-nni d-ibanen d timezwura. Banent-d, ma yehwa-yak, la deuxième tranche i d-ibanen. Timezwura, timezwura-nni ti? Tamezwarut akk i s-nexdem, isem-is Tidet. Umbeɛd yiwet akken si, yeɛreq-iyi ula d ltitr-ines, tellement c'est loin. Tayeḍ Lawan yettazzalen. Ḥewṣet irgazen. Ouais. Ur cfiɣ ara akk f les titres. Cfiɣ fell-asen kan les titres. Des fois ttruḥun, iɛedda 30 iseggasen, ay taqrib 40. Même. Le bon vieux temps. Le bon vieux temps. Xaṭer din i nteddu. Ah, din i nteddu. Almi d asmi i teṭṭerḍeq tefsut n 80. Dɣa teɣli-d, heggiɣ-d kra n tuɣac akkenni, yeɛni deg nniya-w kan, pas spécialement i wannect-a. Mi akken i teṭṭerḍeq, nekkni nettili dinna, imi qqaren la fac centrale, deg temdint n Lezzayer, nezga dinna. Mais amek i teddrem kunwi les événements 80? Kunwi di Alger, di Tizi Uzzu, amek i ken-id-yewweḍ lexbar, parce que niqal yuzzel wawal, c'était prévu même di la fac centrale, ad ffɣen akk, et cetera. Allez. Bon, tura lexbar yewweḍ-aɣ-d, la première manifestation i xedmen, waqila le 13 mars. Une manifestation pacifique, yeɛni. Sinna, Ferḥat ihegga-d un gala i Bumerdas. I wakken ad nessefhem akk i yinelmaden nniḍen, dɣa wwiɣ-id fell-awen yid-i. Dɣa même akken i nekfa, nekk d Ferḥat nella sur scène, on a fait un débat akked les étudiants. Umbeɛd syin i neẓra belli ilaq ad d-nessiweḍ taluft ɣer Lezzayer, ur tettɣimi ara deg Tizi Uzzu kan. Ihi tella-d une manifestation, champ de manœuvre, le 6, waqila le 6 avril, le 5, le 6 avril, comme ça. Akken c'était la première akk i d-yellan depuis l'Algérie indépendante, entre guillemets, c'était la première manifestation. Ad ur tɛeṭṭel ara, kan dqayeq akken ɣlin-d fell-aɣ les casques bleus, les CRS. Mais c'est-à-dire, est-ce que teḍra-d, xaṭer la wen-d-iqqaren belli yuzzel wawal ad d-temlalem akk dinna, umbeɛd d ansi-ken temfaraqem akk, la wen-d-iqqaren teḍra-d, umbeɛd les CRS. Teḍra-d ɣer champ de manœuvre. La manifestation tebda champ de manœuvre. Minna kra n dqayeq kan, jeglen-aɣ akk kul yiwen anda i d, nekkini ufiɣ-d iman-iw i trewla, ufiɣ-d iman-iw ɣer lǧiha n Messonnier. Yella yiwen, c'est un ancien élève-inu, Ɛli Iḥeddaden, yettili tura i Kanada. D'ailleurs, netta yettwaṭṭef kra n wussan umbeɛd. Akked yiwen, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Ɛumar Zeggan. Amek ara nexdem, neggad. Mbeɛd nniɣ-as, waqila ad d-nejmeɛ kan axir inelmaden ɣer daxel la fac centrale, yeɛni au moins neddakel, ma yella wi yellan aql-aɣ neddukel, ur ttaṭṭafen ara kan akka. Ad nebda nceyyeɛ les jeunes, cfiɣ-as neqqar ruḥ la gare de la gare, la gare terminus, wi qqaret-asen rendez-vous à la fac centrale. Mi d-nleḥq nekkni ɣer la fac centrale, nufa dɣa tuget deg-sen uɣalen-d akk. Meɛna llan kra imeddukal-nneɣ ttwaṭṭfen. Par exemple, cfiɣ Meṣṭafa Baca, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Ṣaleḥ Bukrif, ad t-iṛḥem Ṛebbi daɣen. Cfiɣ sin-agi ttwaṭṭfen. Llan wiyaḍ daɣen yettwaṭṭfen. Win mi gar-d ɣer la fac centrale, teččur almi ulac anda ara nḥerrek. Ad nettɛeggiḍ, la police n berra, cfiɣ asen-d-nṭeyyer ddurwat, akka asen-neqqar, vous êtes vendus, axet ddurwat, nettmesxir fell-asen. Ndewwer, ndewwer, nekkini, nniɣ-ak llan les anciens élèves-inu yesɣaren en terminale, d widak i d-idewwren akkit, mbeɛd qqaren tura ilaq ad nxemmem kra lḥaǧa, nxemmem kra lḥaǧa, d nekk i d-iqqimen d ameqqran deg-sen din. Dɣa ceyyɛeɣ gma, yuɣ-d un mégaphone, cfiɣ 30000 i teswiɛt-nni. Mégaphone-nni kan akka. Uliɣ-d d amezwaru, xedmeɣ le premier discours dinna. Ɣer tkeddant-nni la BU. Yerna uliɣ-d ur ẓriɣ ara vraiment d acu ad d-iniɣ. D lḥamu-nni kan. D lḥamu-nni kan, pour encourager les jeunes. Bah, kečč imi telliḍ enseignant di lycée. Enseignant di lycée. Ah, bon, ad d-nini kan quand même kra imeslayen, ad d-hedreɣ ɣef tdukli, nɛas tagi kan i, tagi tban. Ilaq ad neddakel, ilaq ur nteffeɣ ara sya, ilaq alma ffɣen-d imeddukal-nneɣ i lkumisarya, yerna la grève ur tḥebbes ara alma ncawer d warrac n Tizi Wezzu. Dɣa ndécréti-d la grève générale dinna. Mbeɛd, quelques heures après, milieu de l'après-midi, ata serrḥen-asen-d i warrac-nni. Ah, nekk s uqbel ma d-ffɣen widak, nniɣ-ak nekk heddreɣ-d d ayen i d-illan uqerruy-iw kan. Cfiɣ kan, nniɣ-asen, yerna ma neddukel, ma nkemmel, ma nxemmem la grève générale, nniɣ-asen, Cadli ad iṣubb ḥafi seg la rue Michelet. Nehar akka, yeɛni, temẓi. Dɣa, umbeɛd tella yiwet, c'était chargée de cours les sciences économiques, Madame Raḥal i s-qqaren. Ma akken i s-d-xedmeɣ ciṭuḥ l'enthousiasme, elle a été encouragée tuli-d tehder-d ula nettat, elle avait un discours plus cohérent. C'était une économiste, hein. Tella yiwet nniḍen, Yasmina, tella daɣen aṭas. Mbeɛd kra swayeɛ, mbeɛd. Donc, pour l'histoire, aṭas n tlawin i yellan deg umennuɣ. Xaṭer tikwal, on retient pas les noms n tlawin. Ḥaca les noms n yergazen kan i d-nḥekku. Aṭas, aṭas, elles ont beaucoup encouragé, et même le cheminement de l'information, tout ça, la plupart du temps, personnellement, je l'ai fait souvent par le biais des filles. Parce que déjà, elles étaient moins embêtées par la police. Mais elles étaient là, elles ont beaucoup participé, elles ont beaucoup encouragé, elles ont fait ce qu'elles avaient à faire, yeɛni. Ulac kan nniqsan. Et en parallèle, tarbaɛt Ideflawen daɣen, atik imir-nni, il y avait, c'est un déclic, mais c'est un déclic. Dɣa ass-nni, i nebda le mégaphone yellan, pour maintenir les jeunes, on va faire un peu d'animation. Ass uliɣ-ten-d, yeɛni, s tergagit, s unah, mais nebda. Nebda tamezwarut qui a fait succès dinna, c'est Ma tecfam. Dɣa ussan-nni kan i tt-nexdem. Wallah, ma k-id-yuli ugadeɣ, même ur tt-iḥfiḍ ara mliḥ i uqerruy-is. A tella tagi, akk, akka xir yelhu jerreb. Allah, Allah, netɛeǧǧeb. Le refrain yella. Yella, c'est connu, yella n Ḥnifa. Ḥnifa. D acu nekkini beddleɣ-t cwiya, et puis bien sûr les couplets beddleɣ-ten. C'était les deux premières chansons i ixedmen succès. Alors, ussan umbeɛd, j'étais devenu très prolifique. Ussan-nni, j'étais vraiment encouragé. Meḥsub kul ass ad d-iffeɣ yiwen usefru. Mais est-ce que tettakeḍ i inaẓuren nniḍen isefra, neɣ teqqimeḍ kan d terbaɛt Ideflawen? Xas ur tebɣiḍ tazwara tefkiḍ-as i Newwara, umbeɛd Ideflawen. Non, llan widak nniḍen, llan widak imi d-fkiɣ, ur ten-ḥettbeɣ akk, yerna ẓriɣ ad ak-d-iniɣ, tuget n yicennayen-nneɣ ttaddamen kan ttruḥun, ur ssinen ara akk acu n les droits d'auteur. Non, c'est-à-dire l'essentiel, keččini, xaṭer quand même txeddmeḍ le texte, tamedyazt-ik yesɛa izen, il y a un message. Imir-nni, ahat llan inaẓuren akka i yettwassnen, nniɣ-as ax cnu-ya d waya, neɣ xas ur yettwassen ara, mais awi-d ukan ad yecnu. Fkiɣ-as Fayed Boualem, ma ur iɛeṭṭel ara aṭas. Netta yettɣenni style ccaɛbi, mais fkiɣ-as-d isefra, yeɛni, yelhan i lweqt-nni, du moins. Mais llan wiyaḍ aṭas, bla ma nebda, yella widak yettaddamen kan ur d-steqsayen ara akk. D tamacahut nniḍen. D tamacahut nniḍen. D amek i diɣ, tani tikti, xaṭer tella tedyant, diɣ tikwal aṭas ur ttmeslayen ara fell-as, acu kan ilaq ad nmeslay fell-as. Les événements de 81 di Bgayet. Xas ula keččini d mmi-s n tmeẓrit n Bgayet, lameɛna tettɛiceḍ aṭas di Alger, mais amek i d ak-teḍra, est-ce que teẓriḍ ɣef umennuɣ i yeḍran dinna di Bgayet? Oui, nettruḥu nettaɣal. Nettruḥu nettaɣal i teswiɛt-nni. D'ailleurs, tella yiwet la manifestation, leḥmac, 19 mai. 19 mai, justement, tebda. Quelque chose comme ça. Mi tura 19 mai, ilaq ad s-ḥeḍreɣ i Lezzayer. Amek ara xedmeɣ? Ruḥeɣ waḥed yumayen avant. Nniɣ-as ilaq ad xedmeɣ tournée ar tmurt n Wali Traka. Cfiɣ bdiɣ-tt-id si Bni Manṣur, deg le train, tmacint-nni. Ilmi di Lmaten, ɣur-neɣ anda ara rseɣ, amek i sen-xedmeɣ, Ad ǧǧeɣ alma qrib ad iḥbes deg yiwet la gare. Parce que ugadeɣ ad sen-hedreɣ i lɛibad akka, imdanen akkit akka ɣef yiwet tikkelt. Ad rǧuɣ alma qrib ad rsen deg albaɛḍ les gares, ad ruḥeɣ ɣur-sen, ad sen-iniɣ le 19 deg Bgayet, ad neččar abrid. Akkit, akkit, ilmi d ilmaten. Yerna ẓriɣ kra n warrac-nneɣ, kra les lycéens, kra d ixeddamen. Parce que di tallit-nni, c'était beaucoup plus des lycéens, xaṭer imir ulaḥedd tasdawit di Bgayet. Oui, les lycéens, mais ixeddamen daɣen ffɣen-d yakk. Ffɣen-d akken d ayen ur numin ara, xaṭer mi d-ssawleɣ i Lezzayer i yiwen umeddakel-iw ɣer Bgayet, yenna-k d ayen ur tettamneḍ ara. Yenna-k d aẓerẓur, yenna-k ad tt-issufeɣ Rebbi ɣer lxir kan, nuggad ad xedmen kra n twuɣa. Donc, ur ttwalaɣ ara, ur teswiɛt ur walaɣ ara même pas de vidéo neɣ i ccɣel-agi. Mais ɣef wakken d-qqaren, c'était une manifestation grandiose. Ass-inna le 19, donc, lliɣ i Lezzayer. Akka daɣen, llan imdukkal-nneɣ i lḥebs, ufiɣ-d iman-iw presque weḥd-i deg les anciens. Parce que même di Alger, en 1981, il y avait des arrestations. Ben oui, voilà. Aṭas i ḥebsen. Xaṭer tagi daɣen tikdi tedyant, aṭas i d-mmeslayen ara fell-as. Ula difficulté da ɛedda deg wawal, i Lezzayer, le problème i nesɛa, ur t-sɛan ara balak Tizi Uzzu deg lweqt-nni neɣ i Bgayet. Il y avait des tendances, la gauche, les syndicalistes, wihin, wi, bɣan ad détourner le mouvement. Bɣan ad détourner. D'ailleurs, cfiɣ i le 19, la décision i d-neṭṭef ass-nni, le 18 au soir, i qqaren ad nexdem un forum. À l'université, on va débattre, on va faire ci, on va faire ça. Nniɣ-as, ɛawed kan. Alors, ma k-id-nejmaɛ, neǧǧa-ten ilmi vraiment i d-teččur. Alors, yella yid-i Ɛli Ḥeddaden-agi, akk yella yiwen, sin les cousins n Saɛid Saɛdi, yiwen d ayaw-is, yiwen mmi-s ɛemmi-s. Muḥend Saɛdi, ata da yettili, akked Ɛacur da yettilin. Akked Ɛli Ḥeddaden, nniɣ-as, aya, neldit la barrière, et puis, nniɣ-as, ma nezwar kan ad mmaren akk, ur ttagadet ara. D'ailleurs, on avait surpris tout le monde. Même la police, ur faqen ara, cwiya almi newweḍ, mi nruḥ i la fac centrale, ilmi d la grande poste, bac la police bdan ad tteffɣen. Nekk, d'ailleurs, cfiɣ zwareɣ-asen s le drapeau algérien. J'étais en tête s le drapeau algérien ɣer zdat, xaṭer ma teṭṭfeḍ le drapeau algérien, ur k-d-kkaten ara. D tidet, ur d-wwiten ara. Ameɛna ur ceɛlen, baɣiɣ le drapeau-nni yeɣli, nekkni nettɣli. Nebda ttaru. Mais on a quand même réussi la manifestation. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, on traversait même la grande... Mais c'est une manifestation, d acu tessutrem daxel-is, acu yellan? Bon, il y avait les points déjà, la culture, oui, mais c'était surtout libérer les détenus. Libérer les détenus, c'était le slogan principal. Ouais. I dinna aṭas i yettwaṭṭfen? Mačči ass-nni, à partir Est-ce que libérer les détenus i yettwaṭṭfen di Alger, neɣ libérer les détenus i yettwaṭṭfen di Tizi? Bah, pour nous, les détenus, yakk, widak i yettwaṭṭfen yakk. En général. En général. Mbeɛd, azekka, à partir du 20, bdan daɣen ileqqḍen kra. Rnan waḥed tlata neɣ rebɛa akken. Voilà, taluft. Mais keččini di tallit-nni, est-ce que tesɛiḍ le contact permanent avec quelques membres? Neɣ tesɛam tarbaɛt, xaṭer imir-nni daɣen atik, amennuɣ-agi yemgarad, llan wid i yellan des années 70, llan ṣḥab l'OFB, llan wid i yellan di la politique, ad tafeḍ di l'extrême gauche, tella tekcem ciṭuḥ la question n tmaziɣt, llan les militants n tmaziɣt, les hommes de culture-nni merra, llan les années umbeɛd 77, kecmen daxel, force à la FFS, umbeɛd leḥḥun akked, c'est-à-dire mkul yiwen deg ubrid-is, mačči tagi mkul xaṭer, am akken di tsutiwin-agi-nneɣ nekkni, d ifeṭṭiwjen kan, on n'arrive pas à canaliser mkul ḥaǧa deg umkan-is. Bah, surtout deg Lezzayer, i Tizi Uzzu, ur ẓriɣ ara mliḥ amek teḍra, mais deg Lezzayer, les tendances ay llant ttbanent-d kul ass. Dɣa newwet même abonné, wa, kina mačči, yeɛni, Voilà, par exemple, tettaweḍ abonné. À part les baathistes et les islamistes, wid-nni kkaten amek ara ɣ-srewten, amek ara ɣ-srewten. Les islamistes, par exemple, di tallit-nwen? Ur d-banen ara ǧehdit mliḥ, mais ddakalen. D'accord. Ddakalen, u ttprovoquin, tiyiti s teẓra, ḥaṣun les provocations, umenɣi, tout ça, mais gar-aneɣ daɣen yettili umennuɣ deg teswiɛt-nni. Gar-awen s les militants. Gar-aneɣ déjà s les militants, parce que tella kra n terbaɛt di lweqt-nni, Ak qqar bɣan ad xedmen un syndicat autonome des étudiants. Nekk, personnellement, j'étais fondamentalement contre. D'ailleurs, cfiɣ la veille-nni, tewweḍ umenɣi, carrément. Acuɣer i telliḍ contre? Parce que ẓriɣ belli tura d nekkni i tt-id-iskarayen, comme d'habitude, d nekkni i tt-id-iskarayen, ameɛna wiyaḍ ad profitin i lḥaǧa nniḍen. Adɣa ussan i d-nessufeɣ, ma ad teslam yes, après, awal-nni tamaziɣt point.